Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче ҫамрӑк ӑрӑва та тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантарма ҫул ҫитмен ҫамрӑксен хутшӑнмалли территори центрӗ уҫӑлчӗ. Уява Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксен хутшӑнмалли территори центрта ачасене аталанма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Телестуди, медиакласс, психологи тренингӗсене ирттермелли пӳлӗмсем. Уроксем хыҫҫӑн яш-кӗрӗм пушӑ вӑхӑта кунта ирттерет. Паянхи кун куратпӑр ӗнтӗ, ҫак ҫитӗнсе пыракан ӑру час-часах хӑйсемпе пӗр-пӗринпе калаҫма пӗлменнипе, ытларах интернетра тата соцсетьсенче ларнипе тӗрлӗ енлӗ чунра йывӑрлӑх тата хӑйсене ӑнланманнине туйнипе йывӑр пурнӑҫ саманчӗсене пурӑнса ирттерет. Ҫакӑн пек площадкӑсенче вӗсем хӑйсем пӗр-пӗринпе калаҫса пурнӑҫ тӗрлӗ енлӗхне ман шутпа чӑн малтанах туйса илет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫул ҫитмен ҫамрӑксен ӗҫ-хӗлӗпе, шухӑш-кӑмӑлӗпе паллашрӗ. Пултаруллӑ каччӑпа хӗрсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Ҫамрӑксене аталанма майсем татах та пулӗҫ, терӗ регион ертӳҫи. Эпир ӗнтӗ ҫакӑн пек центрсене ытти муниципаллӑ образецсенче уҫӑпӑр. Мӗншӗн тесессӗн паян эпир куратпӑр ӗнтӗ пирӗн моделлӗ библиотекӑсем питӗ лайӑх пространствӑсем пулса тӑнӑ. Ҫавӑнта ӗнтӗ ҫак ҫитӗнсе пыракан ӑрупа ӗҫлемелли мелсене паянхи кун питӗ ҫӑмӑллӑн пурнӑҫа кӗртме пулать. Ҫак Ҫӗн Шупашкарти центрӗ вара ҫак муниципалитетсенче ӗҫлекенсене валли вӗрентсе пыракан центр пулса тӑма пултарӗ. Эпир ҫак ӗҫе ҫакӑн пек йӗркелесшӗн. Ҫамрӑксене воспитани парассипе республика кӑтартуллӑ ӗҫленине палӑртмалла. Калӑпӑр, 2022-мӗш ҫулта Чӑваш Ен Раҫҫей Ҫутӗҫ министерствин конкурсӗнче ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлемелли программа хатӗрлесе пилотлӑ 14 регион шутне кӗнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.